senjata mematikan dari bambu. Senjata ini memanfaatkan gaya pegas. Pelurunya runcing dan tajam. Secara prinsip kerja semua tipe sama, yakni ada pelatuk dan peluru. Yang membedakan adalah bentuk peluru dan desainnya. Ada yang memanfaatkan pegas balon. Ada yang memanfaatkan pegas bambu. Pelurunya juga ada yang dari bambu ataupun pelor. Hasilnya bukan kaleng-kaleng. Peluru dapat menembus target dengan mudah. Mainan ini dapat mengurangi penggunaan gadget. Tapi, orang tua harus mengawasi. Karena senjata ini terlalu overpower.